iko omorongni mwkhangno kaham kai nainai di omorongno chini tirpra hasteni Dehradunno rungsrungnai thangnai angel chakmano bunai rok tai bono buwi degor surui gobir bhabe ke ahato khainai rok manjakha khorokba tai khoroksa kharjak hwnwi koktoma rogo kasai faikya saimangka je kharjak tongnai bo Bharat hakotoni phataro Nepal hao khari thangana hwnwi koktoma rogo kasai faimani saimangka angel chakma bai bini buphayo Michael chakma jefuru manui paina hwnwi thangpuru no o gunda rok borokno Chinese Mumu Nepali mutai hai hwnwi bengai mani ulo borokno Portibad ba borokno birut khaina thangtini no o gunda rok borokno bumani pore degor surmani pore angel chakma gobir bhabe aharto wngwi saknhaijak tongmani jorao no Miya 26 December ni dino bini langma chokha hwnwi koktoma rogo kasai faikya belai kha khamani kwlaio je Tripura hasteni khoroksa rungsrungnai thangnai kubun hasteo Chinese Mumu Nepali mutai hairokai discrimination khaijagwi ulo Portibad khaina thangwi ulta bujagwi degor surui langma arimani mangpili kasai phaimani sanani thangakai tabuk phano chini notice ni borokno kubun hasteni borok rok amtwi haikhe bengaimani mangpilibo kasawi phaio saimangka apati mung joto pati kha 9 December ni dino hwnwi koktoma rogo kasai faikya tai 14 December ni salono aropi je borokno bunai tai Eldris Debormano degar sunai rokno bo romkha hwnwi koktoma rogo kasai faikya tei norobo nugui mankhana o mangpili video ni screen o.